Pungka jotono no angani hamjak matai kha kufurbai lamsogo tini ni chini o Easter Sunday ni pandao angkha khayo norok jotono kaham kereng tong baina hanai tai tiarang jak engna hanai tini ni o salno palai lena bagai hengke ang kok thani thai tam norok no muido khaide rena muchungo tai stay offering ni rena ni bagai jeng tabung ni simino tiar tong lainai je kaitor chini khawa kok sama tei khe jeng kaitor no jeng busuk ya farnai abo jeng chongui nanai tai tiar khailenai chini offering hengke tai kaitor ni kok khana thani aba bono lob thani je kebeng mum abo mobile phone engmano ba alkamani phan engmano jeng abo srapsa jorani bagai jeng kisa hasal kaitor ni nai jate abo kebeng mum ta engmana ningthung kaitor no lob thani amen phadi hingke jeng lobung ni phajing thalai sinai jeng jotono tongthogui kaitor no lob lainai amen. Pungka ham jotono no lamsogo tini ni chini o Easter Sunday ni chalo ang jotono no kha kaham tei hamjak ma yafaro ang kha khayo norok jotono tiar engjak na hanai o jorano palaina bagai nukhung kaisa enggai jotono poribar kaisa enggai kaitono lob lainen bagai tiar engjak na hanai ri ketal chungoi jotono kaham ki naithoke amen hallelujah phaidi hingke chung kaitor ni samung kotor bo khlai kalang mani bo sumsok no mechen mani bo kthui no mechen ni baja mani bineo salno jeng lob lainai palai lainai amen hallelujah jeng jotono khorang khai da jab lainai jeng jaha jaga pan tabuk tongui tongthung jeng noko phan ngi tongkha jesa bang ngi tongkha pia ya khoroi jeng kai tono lob lainai khorang khai da jaboi amen. Nung phai fru ni sali si mi wo ni sali si mi wo leng lang maman kha ni lang mao nung phai fru ni sali si mi wo khak chang maman kha ni lang mao nung phai fru ni sali si mi wo leng lang maman kha ni lang
Cini bagi nang kaisa Ketang fikau sobra Jesu Cini bagi kaisa sobra Jesu Haleluya Ketino mechen kha sobra Jesu Chẳng remani Jesu ani Sabay liyate Chẳng mong no bini Bugrani boro Mole chini Mathanay bugra
Hallelujah subrai Hallelujah Nini kok thai rok no Nini samung kaham rok ok kai thon Nungchini bagai khai klang ma rok no chung awai khayo Hallelujah Hallelujah Nungsa choi subrai Jisu Phan ganang subrai Kuthino mechen nai Hallelujah Taisa baca finai Hallelujah Chini bagai si subrai Jisu bebang no nungchini bagai si khai klang kha Te khai ka subrai Jisu Hallelujah Ako grono chung awai khayo Sing saro awai khayo Hallelujah Nini kok the kaham rong no Nini kothama rong no chung awai khayo Hallelujah Bolayo no no Nini mungno ko jogo disau subrai Jisu Nini o Khlai kalangwa no chung muitu pok mangala Hallelujah Hallelujah Bebang no subrai Jisu no Chini bagai leng lama khak changma Chini langma pohar tu bai phagya Hallelujah Hambaya furo bebak ni bagi hambaya furo subrai Jisu Hallelujah chung joto no kai to na hambay lai nai bino samung kotor ni bagai Hallelujah chini bagai bo cross of khai klang mani bagai taisa bo thangai bacha mani bagai chung bo ni bagai subrai Jisu no love lai nai awai khai lai nai bino samung kotor ni bagai Hallelujah Hallelujah Amen Hallelujah subrai Jisu nung aba haiki no love jaki tong boro mungi tong Amen Hallelujah Amen Kung kaham hai no hai joto no no ang kha khayo no rok bebag no kai to nia lob mung bai hamari ing bai khana hanai ang bo bela khen hamari ing kha phai ding ke jeng tawo buskang ni saklai mung phajing thanai tights day offering ni bagai ang sanamu chungo specially tights JTWC chini nukhong ni borok rok TWC no chini nukhong ni girja hani chongmi najak borok simi no tights no redi angkai ang elembak ni kaisa kok norok ni bagai porinamu chungo obo hangkai Philippine chapter 4 verse 19 no sawo hake ani kaitor Kristo Jisu ni bisingtei belai gonang angmatei bo norok ni nangma joratei renai jungba ba hake no chini khawo chung boito bai khe chung kaitor ni thani ya farnai chini o ya far mungrok kaitor ni thani abo bebak no motom ketei barok mahai engna ning thong kaitor abono yabo yachaknai hawa hamjaknai Amen phadi hingkai ang tabuk offering ni bagai shurinai norokban logi shuridi chukno hani afa kaitor belekhin hamba yafaro tini no jora osalni bagai nung kroso chini bagai thilangkha chungno fiok gi kalangkha Hallelujah haino hai nung taisa kathangai bacha fika subrai Jisu nini o samung kotor no chung tini bolayo nono lobo tai hamba yafaro subrai Jisu nini o kok thai rok o promise rok nung khlai kalangmani je nung chungno reflai mang tongnai henai Hallelujah abo haike no subrai Jisu chini yafor mungo bo nung hamari redi abo nini thani satrai motom barok mahayang na ning thung Hallelujah tayang shurio subrai Jisu nung bebak no na hamari khlai di je nono yafarnai borok rok Hallelujah Hallelujah nung bongni langmauti bo chung sasa tu budi subrai Jisu Amen ango shuri mani bebak subrai Jisu ni mungi shuriu Amen Hallelujah Phadi hingkai chini logi tini belai kheno special borok tongo chini khaba jarana bagai bo phai tongo bo hingkai chini Pastor Provin David bono chung lamsok lainai phadi Hello, dear TWC Agartala family. On behalf of our family and the TWC Chennai, we wish you all a happy Easter. Yes, Easter reminds us of the never-ending love of God the Father to us. And all I want to say is, because Jesus lives, you and I can face tomorrow. So stay encouraged and God will lead us through. Amen. Amen. In times like this, I just want to remind you the words which Jesus spoke when he met for the first time his disciples after resurrection. Peace be unto you. We pronounce and declare this promise over your life.
peace be unto you. And be strong, and God will take you through in this situation, and through your life, we believe the resurrection power will flow into your community and into this nation. God bless you. Hambai Yafaro, Pastor Pravino, Belaikeno, Kabacha Rajaknai Kok Jengno, Sai Khanarmani Bagai, Paidi Hinke Jeng Tabuk, Kaitoni Kok Khananani Bagai, Chini Pastor Johnson no Jeng Lam Sok Lainai. Skangpei lawan jotonon ang Easter ni Chiba Yafaro, dini Jisu getheni basamanin din, busuk si tong thang nisan. Tamoni mawa, dini jeng Jerusalem thangai, bini simalung naik hake, bini simalung buksa. Jeng nugu o sengsara, kawang ma borok kotor ni simalung tung. Aw simalung thangai boy, abono sonman khlayu. Piaba dini jeng Jisu ni simalung thangai sonman khlainani kuno koroi. Tuan bagai ma bini aw gethei aw besak ara kerikha bini bekre ngara kerikha bo getheni basakha obo Paul saw 1 Corinthians chapter 15 verse 14 no ang pore khanaranai Fia Kristo muthangoi tisajak ya henke Chini bumung safano pirna keroi, norok bumung safano poitok laina keroi. Jadi si Kristo, Jisu getheni basa yang ke. Chini thani wo ang tabo je preaching khaina ni kono keroi, kono tongla khamun, obo hain keroi ni, obo ang norok no share khaina kai khamun. Tai norok bohaino o kogo kono poito khlaina ni tongla khamun tamoni bagai maba ang gethei kai thorno preaching khlaima klai khamun gethei kai toni kokno preaching khlaima klai khamun abo good news ongla khamun e Jisu thei thangka Bible sao bo gethei ni basa kha thani sai khana ready na abo Mary brong sak bono saka thani ani Sisu rong thangi sai di ani sagri rong thangi sai di ang gethei ni basa kha na hain bagai sengtini belai ke tong thapnani sal ongno moito khlai lai je Jisu getheni basakha tini ang obo Luke-ni obo chapter 24 kaisa parani mungkha abo kok borok bangke amno imau lamao Jisu nukjak mani tini ni salo khorok nui Jisu ni sagri bono poito khlainai borok khabai nogo kifi laika boroni kamini mungka imau borok nui 사이마야 부키장니 대응카 마사니 뭉케 아로 멘션 카이자거로 수작 bunbungka Cleopas tay masani mungke seng saimea angke seng o mung no seng agero bukhnaya Jisu thinen skangrago phiaba borok Jisu no poito khlainai borok pheroi nogo thanglai ka khabai lai iseng asamani abo onglaya obo Luke chapter 24 tero nisimi sung poreke nogu angomno sai khanarane angkya porene obo 21 no Israel rogno phioknani hnei sungbono no khaptungui tongmani haipanu omorok ongmani tini bai nokha salta mongkha sungbono no khaptungui tongmani nadi borok khaptungui tongmani Jisu borok no mathangnai borok no phioknai
borok khub sombok jedino Jisu Jerusalemo hapaikha kaplai kha hapai manipurago borok bohai na ajagao hosana hosana hanei rasab laikhana na boroni ri rok no boi jono mo thangnai sa phaikha abosi kroso thei thangka kroso kanta bujaka boroni khatungma boroni asama bai thangka omaike thei bai khawnai ba ke borok au Jerusalem ni boroni kami au imau 7 mile na kau yang ke borok phungo basa lai cheng lai kha onglai yom tongu yoro obo jengno ko pherabai thangma chakha borok kisa khobor khnabu kha aro je abo bini simalung bukcha angke borok ni dol bo haino abo aro bukcha nugui kha abo Mary angke tai bo tai koyal jona bhainu kha haipan borok we malaya ku khana ka am hairong ka nei angke abo a khobor awayong thangka Jerusalem joton salai ka ai abo tamong ka abo simalongo kis gre kha hamle mata sa da khoi tlang ka bini basakno angke borok nogo pherag lai kha ka jeong manong situng jeng pawi thangla chine yamno abo si tamong ka afrogo Jisu boron ni loge phai him pai kha borok bai him ka borok bai aro jugri phai kha boron ni loge him ka borok afrogo sawo borok no sini laya mane borok Jisu no sini malaya Jisu sini jangya amhaike tongkha na borok bono sini malaya amhaya borok sini jaya zatke Jisu tongkha angke abai khlai Jisu borok no prasna sangka ai norok tam salai ka abo norok ni tam salai am him tu tei angke borok hongka hai tam nung simi dam sia nung boron yongkha no joton Jerusalemo omno tei saiman layo ukok no tei je Jisu simalong kereka tai sini dolong ke bahasa kan sau afro ke obo Jisu saka obo kok tong makasamo na om hai ke suja keri di ba norok nai ni le obo au muthang nai sa bo obo hai ke thina ni nang nai abun pore go bo jeng sa sa kaplai sang nai hai pan borok amno busi lai mayaku bono sini mayaku angke borok no borok ni parao soi kya borok no go hamna ni jorong ka 산자 위 탕간이 정 어떻게 담mon가 Jisu tai bekerja thangna nai mahai ke bo borok bai nukzaka ke borok saka Jisu mane bono to Jisu ni sia nung takok nung tathang sidi horongka 산장ka na jinnogun tongsidi thosidi jengban maisa sidi afroke Jisu borok nogo habi kha borok bai engke borok maisa le furgo obo au borok magnai khub sombo borok khisangnai borok roti rok banogoi Jisu no bahai chanani bagai ringkha asok laikha afroke Jisu au roti no nawoi bo sakagai ri rekha bo surui reoi rekha afroke Bible sagu obosung pore nai khanungnai jeng baro sorry 30 31 jeng pore khanu ang pore ne Jisu borok bai sana achogoi ruti nakha hake suri sanai abono skagoi borok no rakha afro mokol glangsa ongmahai ke borok bono sinikha
hai keno bo borok ni beskang ni kemawi tangka bo au rutino skagai rifurong ke borok bono sinika biniyago kanta buzang mani amari ronu ka oma obo ba jisu si je kroso kanta buzang nai obo ba jisu si sengje poito khai mani aborok si bo aborok ke borok si ni laika na 7 mile himi phailai mani amsi tamong ka di abo borok si mani apore wong ka ke aw horon borok tong thok mani kipilna musu laika Jerusalem omeka tongui salaya tamon bagai maba abo borok jisu no simani logo jisu kamai thangpika afuroke borok usike tongthoka borok kifilnani bagai wansong laika jeng tini thuya phero thangla sini tho sini dologno jeng ma sawinai obo je jisu kathang kathini basa mani obo kubuinu borok logo basa oi tho thanglai ni borok ferok langka angke borok ni dolog no taibu sagari rok no thangi saika jisu thei basa mani abo kubuinu bo roti skaga jono reforo jung bain bono nukha biniya grao akanta buzangwan mari ro sung nukha kubuinu abo nai di sung bahainu kawangma borok ohai na wasa wisa ke sung asama hayong ya sung kaitor angna khagaman numo machi khalayan nui ra mai ti sung laya wasa wisa ka sung chini poito sung o borok magni rok na kama jak ma hai chin poito ro kamai thang abun skang ke boron thane poito tongmanu kai jisu nung no abo kaitor abo sobrai ne mungui phainai nung na raja chona phiong naisa hosana angirsa lemani amusi jisu cross thiproke berani poito bai crossum kamai thangka na kanta buzagi thangka phiaba kaitor sungwan songma ke bo samung tangya na bo afrogo actually jung jisuni jibona nai ne khake na jung nugu bo khub koine ne hai bo bara abhayong bhaya kaitor ong tutui chukno hano yakaroi goal nogo achai phaika bigrangoi buibono wansung maya hai tamo mo kaitor ba mai ke goal nogo achai nani na abo salka fasing ni au pandit ro borok ba raja sha achai khangka ba rajbarin was achai na nangnai asaya no nei heron ni ara thanglai kya fiaba borok wansong ma hai ulaya na raja sau heron ni ara thangmale hai angusia fiaba last ka bornuka au rasbari ya fiaba nokchikono angke nadi borok bahaino borok wansong ma hai ulaya borok ni je asa amo kamaza borok oro sau duku nanglai actually no kifilai tonglai mani borok kifilai thanglai mani naidi o kami imau na obo asuk इंराजी bank popular abhaya na jotono saimanu abhaya angke abo onek bosor skango ani pastor Robin bo Jerusalem Israel bereina thangmani engke bo phai mani porego bo ano saikhanarego aroni o tourist guide ro na borok bomai ke borok no guide khai male orong kaka Christian rongke o bhai jisu thimani jaga ni borok poito khlayo angke bo omai sangka ningla bo mai ke wan sok ka ke nei bo tourist guide rono waisa wiska masang mane borok bahai ni sure kore orotu dong ka ong ya bahai ke borok kok sabu tini bahai na chung nai ne ke o imau au kami na chung nugya geographical location bo jaga wa abo chung ke bu sai me na fia banai di o kaitor
na Jisu bini borok ni thaniwo o jaga kaisa haino ordinary ongui manu kono aw ar kun important korai na tai u borok magani rok omnotui age rogo chung sia 12 jona disciple ni logewo gakela ko koriba aro khobja gakela borok belai important borok u borok magani rok masa to annun bini mungsi oro mungkhor jagya naidi borok no ki feel tu bunani bagai na Jisu borok ba himui kha bo saimanu borok khabayei ifilai tongkha hangke bo borok bai mai chai laika je furo au rutina sabai rekha nai de u ruti tamo bible sao subrai ni pandao subrai Jisu bo rutinau obono ani bahan niskagai brogno ya farimani charimani bini sagri rogno abo safurgo brok mokol fioksa khani sawar naidi uruti sabosnam uruti bonogo okleopas branogo na borok bono charinani asogorika je puro bo sabai surewi sabai charika apurke bran mokol fioksa ka जों बहायनो जोंनि जिबनाव जोंनि अब खाकबाय ना डिसएपॉइंटमेंट जोंनि तमानाखलाय पेन जोंनि जत किसु जे जों जोंनि पसा जे समय कायथन थानिओ या फारिरु बामुसनो कताल खलायै लांमारनाय Jin mokono pion faidi bin thania far faidi bo bini basa sabai jaka koroso bo sini kasarona nawi thika sini dukho rona nawi thika koroso bin thani ya far faidi bo amno bo actually bo au routine skagai ya farmani bo amo phunung mani sia borok rono ani basa noroni bagai sabai jaka sekak jaka ang norong ni bagai buzaka ang norong ni bagai cross kanta buzaka hallelujah hain bagai ang tini norong no koina musu norong ni dukhu kosto norong ni boy kasa norong disappointment kaiton ni thanio beradi kaiton norong no Phirago ito ang finay, norong no restore kainay. Amen. Jini kaitor, katang kaitor. Amen. Norong no tong ma ko bulung kalay, tao siya phirago ito ang finay. Amen. Hani bagay na ang poito kalayo, tinini salo, kaitor, kabang ma borok kabay tong zaraw. Borok no, tao siya borong no boroni khano mathang nai na asa re finai amen ang poito kalayo norong o sarmoni bisingte norong hamari mangkhana nei tai ang jorao kisa surina mo norong ni bagai amen notonu mokol kholabai di chukna hani afa nono belai khan hambai maru haina hai ni sajla jisuni bagai Nini sadla Jisu Tini kethini basamani osal Hallelujah Bo kethini basamani bagai Jini thanio Tini asa tongo Jeng khenawa tamawngnai jeng kiriya Tamoni bagai mawa bo kethini basai phunuka Bo tabo kethang tongo Hallelujah Hallelujah Khena tamongnai khena tamosanai ang amna kiriya hallelujah tamun bagai mawa ani langma nini thani wasi hallelujah nung ana kibiya ani sao nung ana yakare ani sao hallelujah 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 hallelujah
tay kai thorang suru tini kirui tong nai ro tay kabang ma cinta ngui tong nai ro kai thor nung brani cinta rong no brani kirima rong no nung rojui na khani sao brani kasa rong no hallelujah nung brani khak sang maradi hamare khaladi tini kai thor hallelujah brani restore khai fe di tawsha kai thor hallelujah hallelujah ang suri ma subrajis nung masuru amen. Ang jotono na hambai ro namu chungo chini o pandano puilani simi je nai tongnai ro kaitor jotono na hamari rithung kang norok no sanamu chungo norok ni mung sasuk kobok mung eba testimony rok abo hai rok tongi tongka hangkai norok chungno rohori mano chung norok ni bagai surinai nong prayer rok bo chungno rohori mano chung norok ni bagai surinai ingke ang sanamu chungo norok chini panda bahai ingkha norok nai norok feedback rohori mano comments so si rohor di nong ni feedback rok ingke ang norok no sanamu chungo nongni cinema ni bisingo at least 5 jon borok abo haino norok call khai sing di borok bahai tong tam khai tong norok kaisa bai kaisa kurung laina ni nai di angke kaisa bai te kaisa ni bagai suri lai di amen ang kha khayo norok kaham kurung tong bai nei henai phaini jorao bo chini logi kurung gi tong nai henai hambai jotono amen.